atum arong ingdeng nerkep kaprek kaprek angdeng ke-undun ariso ejang atum aphan karcho amei along nanglitum aphan kechengsi choro ponlo media korte atum aphan. Athema labangso nelitum karcho labangke nanglitum atok anu, Karbi Anglong atok anu kapale pon thek apot nanglitum akerap longle asonte nelitum la-an pale thekthedetji apotlo. To ajat punon pining nelitum la ingdeng nerkep karcho ponlong lapen thu osomar aphai labangke bangkre nerkep lapen thu nelitum nanglitum aphan pachini thuji ke lahelo, la Chiphong Sajir lapen Nepali arong, la rongni chelangsi nelitum ladak kethek ariso ejang atum aphansi karcho pon aningkanvang sitame. Lasi pining la ingdeng nerkep ahut an abangke dak nelitum Chiphong Sajir arong labangke engsi nelitum cheparoka pon me, matangte cheparoka ponji ke lahelo Doctor Bahini long ponlo. Lapen nanglitum, ilitum kadokave ta chinilo, non an ke Karbi atum MBBS abang penang dotanglo, seta medicine specialist ke kom-olang. Sitame non nelitum arong pen non chiklo hini kethom lo pulo tangte medicine specialist nangchonpo. Otmar Ronghangpi pulo, lasi Dibrugarh Medical College pensi alangli non nangchonpo. Lasi lapuhit nelitum cheparoka ason mandetlo jo. Lasi nelitum la aningkanvang sitame la karcho pon angtheklo pusi nelitum ning chethe ponlo. Athema nelitum aningkanvang sitame lason thetan thetan aluhi atum aphan hang pisi la aning kerung, osomar aphan kecharli ahin aning kerung akam an amo klempilo. Lasi pining jong sitame la ingdeng nerkep nelitum osomar aphan karcho labangso amei along nelitum baha keme labangke akehai Doctor Dhorom Sing Teron nangchetongdunlo, Director of Karbi Studies, lapen thu dothulang Padma Shri anong-e kelongtang abang akehai Dhoneswar Ingti, alangli sitame nangchetongdun, lapen thu dak nelitum a Ward Commissioner, Ward number 12, la Rakro, la anchot kalilo, alangli ke nelitum ladak Diphu Municipal Board a Chairman lo, alangli sitame nangchetongdun, lapen thu penang akethe akeding atum, akethe akeding ke lapulo nelitum mane Karbi Lammet Amei akongchunbang barim akehai Liladhar Teron sitame nangchetongdun pen nelitum labangso karcho amei ardi nangpidunlo. Lasi pining ke ingsamjin pen nelitum pachun pon long-iklo. Kardom.